la France, au poète Prosper Blanchemin. Toi dont l'aile plana sur notre aurore, ô France, toi qui de l'idéal connais tous les chemins, toi dont le nom, fanfare aux éclats surhumains, de tout peuple opprimé sonne la délivrance. Terre au grand deuil suivi d'éclatants lendemains, noble Gaule, pays de l'antique vaillance, qui sut toujours unir merveilleuse alliance au pur esprit des Grecs, l'orgueil des vieux Romains. Toi qui portes au front Paris, l'auguste étoile, qui de l'humanité dirige au loin la voile, nous, tes fils éloignés, nous t'aimons, tu le sais. Nous acclamons ta gloire et pleurons tes défaites, mais c'est en écoutant le chant de tes poètes que nous sentons surtout battre nos cœurs français. Toast à la France. Mes amis, buvons à la France, qui fut toujours le plus profond de nos amours et notre plus sainte espérance. À la France des nouveaux jours qui sut souffrir sans défaillance et dont l'indomptable vaillance nous promet d'éclatants retours. Buvons à la France, à sa gloire, aux fiers héros de son histoire, à sa grandeur, à ses succès. Et s'il lui faut brandir le glaive, à la revanche qui se lève, à l'unité du sol français. À Lyon 13, sur tous les meurs de faim qui puisent la corvée, sur tous les révoltés qui étranglent le carcan, sur le vieux monde amer, sur l'éternel volcan, comme un soleil de paix une âme s'est levée, grande âme qui tressaille à toute aube rêvée, grand cœur qui, sous le porche ouvert du Vatican, nous fait, dans son amour, songer au pélican, qui s'éperce le flanc pour nourrir sa couvée. Ah, lorsque, sur le seuil des pâles horizons, en troupeau effaré, hélas, nous nous taisons, prophète à l'œil de feu, pontife à la voix tendre, la croix en main, debout sur les sommets sacrés, qu'il est beau de te voir, qu'il est bon de t'entendre. Dire à tous les rayons, plus de barrières, entrez. À la marquise de l'Orne. Dans ces temps reculés où le roi de la terre gagnait sceptre et couronne au milieu des combats, il menait à loisir un peuple de soldats au bout de leur épée ou de leur cimetière. Le progrès a vaincu ses puissants potentats. Aujourd'hui, dans la libre et loyale Angleterre, le glaive se confie aux mains d'un ministère. La monarchie règne et ne gouverne pas. Pourtant, lorsqu'un bon vent vous guida vers nos rives, nous mîmes à vos pieds bien des prérogatives dont nous avions été si jaloux jusqu'ici. Notre respect vous fit plus grande qu'une reine, car, par le don du cœur doublement souveraine, vous régnez, ô princesse, et gouvernez aussi.
the Mayflower à Miss Mary Garfield. Voyez-vous ce vaisseau qui plonge dans la lame? On lit un nom de fleur à sa poupe sculptée. C'est le berceau d'un peuple au gré des flots portés. L'ange de l'avenir le protège et l'acclame. Ceux qui le montent fuient un sol persécuté, emportant avec eux les droits sacrés de l'âme. Et l'on voit, dans les plis de leur noble oriflamme, flotter au vent du ciel le mot de liberté. Ils s'en vont au désert, aux saintes confiances, pour y servir leur Dieu suivant leur conscience, sans s'incliner devant aucun vin oripeau. Et, destin inouï, ces preux au front austère, qui cherchaient pour prix un libre coin de terre, sur la moitié du monde ont planté leur drapeau. Albanie, au chevet funéraire de la reine Victoria. Froide et couronne au front, la morte bien-aimée reposait sur un lit de roses et de jasmin. Sombre et debout devant la forme inanimée, pleurait le fils d'hier, monarque de demain. Non loin se prosternait une autre renommée, artiste dont la gloire adorait le chemin, diva cent et cent fois des foules acclamées. Le roi s'approcha d'elle et la prit par la main. « Chantez, dit-il. » Alors une voix chaude et tendre vibra dans le silence auguste et fit entendre, comme un long chant de deuil doucement sangloté, émotion suprême, ineffable harmonie. C'était la royauté, la mort et le génie, qui mêlaient devant Dieu leur triple majesté. Aria, c'est la muse elle-même, Auréa, qui t'inspire et t'ouvre à deux battants la porte du succès. Marche, et nos cœurs émus t'aplaniront l'accès des sommets où la gloire a fixé son empire. Oui, nous t'applaudirons, noble artiste qui sait. Soit que ta voix éclate ou sanglote ou soupire, animés parmi nous les héros de Shakespeare, du pur souffle de l'art et de l'esprit français. Tous les sentiments vrais te palpitent dans l'âme. L'idéal même trouve un reflet de sa flamme dans ton jeu plein de charme et de virilité. Et rien qu'au seul aspect de ta grâce candide, chacun croit voir briller sur ta tête splendide l'étoile du génie au front de la beauté. La Henriette, yacht français en rade de Montréal. Charmant petit vaisseau, naïade ou sirène, si gracieux à voir sur ton ancre affermie, orgueil de notre port dont le flot endormi reflète en son miroir ta beauté souveraine. Que ta voile où jamais l'ouragan n'a frémi ne s'ouvre qu'à l'effort d'une brise sereine, et que nos vagues n'aient pour ta svelte carène charmant petit vaisseau que des baisers d'amis. Va, cours, et lance-toi de rivage en rivage, dans nos havres bruyants, sur nos ondes sauvages, sur nos grands lacs lointains ou nos fleuves déserts. Va promener joyeux ta course vagabonde,
et puisses-tu longtemps dérouler dans les airs les couleurs de la France au vent du nouveau monde. À Rosita, au frais bourdonnement des abeilles dorées, au chant du rossignol se prolongeant sur l'eau, aux confuses rumeurs des limpides soirées, au duo amoureux de l'onde et du roseau, à l'orchestre enivrant des brises éplorées, qui berce des forêts l'harmonieux réseau, n'as-tu pas dérobé ces notes inspirées, qui vibrent, Rosita, dans ton gosier d'oiseau? Mais non, ô douce artiste, aux belles charmeresses, des sons les plus divins la troupe enchanteresse n'a jamais en nos cœurs créé plus doux émoi. Car, vois-tu, quand la foule à ton chant suspendu frémit d'enthousiasme, t'acclame, éperdu, c'est un esprit d'en haut qui parle par ta voix. Pour un recueil de poésie canadienne. Dans notre lande inculte, ami, comme l'abeille, butinant, voltigeant, vous avez, ça et là, cueilli bien des boutons, et vous dites, voilà de ravissants bouquets, j'en ai plein ma corbeille. Je vous pardonnerai d'aller même au-delà, mais mon enthousiasme avec lenteur s'éveille. Car pour que de nos jours le monde s'émerveille, il faut faire à ses yeux briller plus que cela. N'importe. Au champ qu'un ciel exotique illumine, s'étalent trop souvent des fleurs dont l'étamine, sous de riches couleurs cachent un subtil poison. Nos parterres, à nous, n'ont que d'humbles fleurettes, violettes des prés ou blanches pâquerettes, mais leurs fauves parfums n'ont pas de trahison. Ah, Lady Aberdeen, à l'occasion de son départ, vous partez. C'est la loi du pauvre genre humain. Nul lien que le temps ou le destin ne brise. L'ange des longs adieux prend le deuil, et la brise de l'immense océan vous bercera demain. Vos pas du vieux manoir reprennent le chemin, et son antique seuil, radieuse surprise, joyeux, verra bientôt de votre grâce éprise la foule se presser pour baiser votre main. Mais dans ces lieux chéris dont vous êtes la reine, où l'on doit adorer votre bonté sereine, dut-on vous accueillir en pliant les genoux, dut-on vous acclamer sans trêve et sans mesure, au plus heureux des jours, madame, soyez sûre qu'on ne vous aimera jamais mieux que chez nous. Lady Minto. La scène était navrante. On voyait jour et nuit. Un incendie avait presque rasé la ville. Des groupes affamés, en haillons, sans asile, erraient en sanglotant sur leur foyer détruit. Pour ces infortunés, chacun tend la sébille. Et chacun à son tour le sent tomber sans bruit. L'humble morceau de pain ou la pièce qui luit. Des cœurs compatissants la cohorte défile. Lors, un petit héros, fils de patricien, sans maudire, un instant s'éloigne un peu des siens.
et dans la foule, seul, crânement s'aventure. Puis il revient, le front rayonnant, mais pieds nus. Comment? Et vos souliers, que sont-ils devenus? Tiens, je les ai donnés, puisqu'on est en voiture. À la mémoire de J.N. Bienvenu. Ta tombe maintenant morose et solitaire, ô bienvenu, modeste ouvrier du devoir. Et, seul, tu sens la neige et les frimas pleuvoir, sur la terre où tu dors au fond du grand mystère. Pourtant nul ne t'oublie, ô patriote austère, indomptable frondeur des abus du pouvoir. Et, devant ceux du jour, on s'étonne de voir ta plume se rouiller, ta bouche se taire. Mais ta tâche est finie, ami, repose en paix, sous les ombrages lourds et les gazons épais, qui bientôt renaîtront au cimetière agreste. Ne t'inquiète plus des luttes d'ici-bas, nous te succéderons dans les mêmes combats, car si tu n'es plus là, ton exemple nous reste. Le vieux Montréal. Dans leurs excursions des tropiques aux pôles, nos pères, à travers fleuves, monts et marais, avec leurs vieux mousquets gelés sur leurs épaules, ouvraient à deux battants les portes du progrès. Sur le flanc des rochers ou du fond des forêts, leurs baguettes faisaient surgir des métropoles. C'est par eux, Montréal, que tu nous apparais, désormais le front ceint d'un bandeau de coupoles. Salut, page où l'aura d'un savant pinceau sut, presque pas à pas, retracer le berceau d'un grand centre aujourd'hui peuplé de forteresses. Chacun de nous, devant ce passé disparu, doit se dire, en voyant le chemin parcouru, nos aïeux étaient grands, sachons suivre leurs traces. Château en Espagne. Charmant pays du Cid et de Don Diego. Espagne, Aragon, Castille, Andalousie, doux climat où les vents sont chargés d'ambroisie, seul qu'adora Musset et que chanta Hugo. Souvent, l'aigrette au front comme un noble hidalgo, dans un nimbe vermeil, j'ai vu ma fantaisie cueillir dans tes jardins la fleur de poésie, et sous ton ciel d'azur danser le fier tango. Je m'étais foiré dans tes vieux palais morts, je me suis endormi sous tes verts sycomores. J'ai vu, près du flot clair qui baigne tes coteaux, la stigane à l'œil noir mirer l'or de son pagne, et sur tes bleus sommets, il bâtit son château. Mais, hélas, c'était tous des châteaux en Espagne. Réponse au sonnet d'Harvey. Non, non, votre secret n'était pas un mystère. Cet amour éternel discrètement conçu, vous avez, ô poète, eu grand tort de le taire. Celle que vous aimiez l'a toujours fort bien su.
Vous n'avez point passé près d'elle inaperçu. Votre âme à ses côtés n'était pas solitaire, mais vous avez perdu votre temps sur la terre, n'osant rien demander. Vous n'avez rien reçu. Les femmes ont le cœur aussi subtil que tendre. Pas une, soyez sûr, qui marche sans entendre le moindre des soupirs exhalés sur ses pas. À l'instinct de leur sexe uniquement fidèle, des centaines, croyant vos vertus remplies d'ailes, raillaient votre silence et ne vous plaignez pas. Variations sur le même sujet. Pour tous, à l'excepter, ma vie a son mystère, un amour éternel depuis longtemps conçu. Mon cœur en débordait, pourtant j'ai dû le taire. Nul profane ici-bas n'en a jamais rien su. À distance je vis, discret, inaperçu. On me croit en ce monde un passant solitaire. Mais j'eus plus que ma part de bonheur sur la terre. Nul ne saura jamais tout ce que j'ai reçu. Jamais femme ne fut plus qu'elle douce et tendre. Je la sus en silence et sans paraître entendre les murmures flatteurs soulevés sur ses pas. Et tandis que, dans l'ombre, mon secret fidèle, je trace dans mon émoi ces vers tout remplis d'ailes, plusieurs s'étonneront et ne comprendront pas. Journaliste pieux. Sur le trottoir, un jour, vous heurtez par mégarde un être qui, sans voir, allait clopin-clopant. Poli, vous demandez pardon au sacripant, qui baisse devant vous sa paupière hagarde. Le cire, avec son air cauteleux et rampant, voudrait vous étriper, mais quelqu'un le regarde. Il arrondit le dos et passe. Prenez garde. Vous avez mis le pied sur un vilain serpent. Voyez-le s'éloigner. Il louvoie, il sournoise. Son astuce déjà songe à vous chercher noise. Il vous fera savoir demain ce qu'elle vaut. Où va-t-il inventer pour vous quelque supplice? Ou tendre un traquenard? Ameuter la police? Non, il va rédiger quelque article dévot. À propos d'un saint homme et d'un saint journal. C'est un cuistre dévot au regard torve et louche qui, dans un lourd pamphlet d'où suinte le dégoût, pond 4 fois par mois un immonde ragoût d'articles papelard qu'aurait signé Cartouche. Vil grimaud sans talent, sans vergogne et sans goût, le lâche empoisonneur salit tout ce qu'il touche. Son torse est engorgé de venin, et sa bouche éructe un vent de peste en des hoquets d'égout. Ce pieux pénitent qui dans l'ombre festine, d'une semaine à l'autre, au fond de sa sentine, diffame et calomnie à plume, que veux-tu? Prose de sacristie avec du fiel écrite. Et comment nomme-t-on cette feuille hypocrite? Le nom du saint journal, parbleu, c'est la vertu. Tombe isolée. À Varennes,
pays de calme et de bien-être, au milieu d'un enclos ombragé de grands fûts, blanche, parmi le vert des herbages touffus, une pierre tombale là sous ma fenêtre. Pauvre mort délaissé, je ne veux rien connaître, ni même soupçonner rien de ce que tu fus. Pourtant à ta pensée un sentiment confus, de troublante pitié me hante et me pénètre. Serait-ce que la mort elle-même a le don, au-delà du cercueil de sentir l'abandon? La tombe a-t-elle aussi ses ennuis? Non, sans doute. Mais le cœur, pauvre cœur, à quoi bon le nier, est bien fait pour aimer sans fin, puisqu'il redoute, jusqu'au fond du tombeau, l'isolement dernier. Adieu, Son Excellence Lady Minto. Madame, vous avez passé dans notre histoire, ainsi qu'un météore au lumineux sillon, plutôt comme un vol vibrant de papillons, teintant ses ailes d'or d'un poudroiement de gloire. Et vous allez partir, mais, charmant médaillon, votre douce figure au fin profil d'ivoire a conquis pour toujours place en notre mémoire, nimbé à tout jamais d'un immortel rayon. Car, dans le tourbillon doré qui vous entraîne, pour nous, vous resterez longtemps la souveraine, que nos petits-enfants apprendront à bénir. Vous régnerez absente au fond de nos pensées, et plus tard, remontant vers les scènes passées, nos cœurs tressailleront à votre souvenir. La mort. Pourquoi craindre la mort? La grande inévitable. Quel soit le repos, quel soit le réveil. Pourquoi de cette aurore ou de son bon sommeil se faire sans raison un spectre redoutable? Aucun fantôme n'est effrayant au soleil, de même qu'on accueille un ami véritable. Si l'hôte au front pâli prend place à notre table, levons en son honneur la coupe au jus vermeil. Pour moi, je me confie à la justice immense. Ah, ta justice, à toi, Seigneur. C'est la clémence. Aussi, par ta bonté céleste rassurée, quand le terme viendra de ma course éphémère, je pencherai ma tête et je m'endormirai, sans peur, comme un enfant sur le sein de sa mère.